Hello. They never eat, so they never eat. The only female girl in the house, you understand? Girls, I'm here to defend you. Nothing dey happen. Bros, where are you from? I like that your hairstyle. I'm talking to you. Girl, remember wetin dey happen when we dey for primary school? As I dey here, my mind just cut. I no expect all these people, serious. I no know say people go full like this. I remember when be say person we dey small, they come say make I go read recitation. My dad don dey tell me, remember this verse, no fail this verse. I dey memorize this thing tey tey o. Every day I go dey read am. There is one verse dey say, study to show yourself approved unto God, a workman that needed not to be ashamed, rightly divided the word of truth. Guy, I read there, I forget. As I reach for stage, I don shout, my memory verse is taken from the book of, everybody just dey listen. Now come pour dey laugh. Our teacher say, no, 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 no. I know these people that they will show you what they have. Don't worry, she's a kid. She will show you what. I talk, everybody dey listen. I begin dey cry. As I dey cry now, bros, nothing do you. I like your style. I remember the style wey my grandfather dey do that time. They go wear socks, come wear black shoe. They are looking fine. Yes, nothing do you, because I like all these my Akov girls, man. Nothing dey happen. No be cheap ones. One guy come meet me say, ah, come, babe, wetin dey happen? Why be say all these Akov girls, they go dey para? If you stop them, they go dey insult you. I say no be their fault. You know say girls dey vex. Be say if you carry your hair like this, my hair be like this. I tell you, you carry hair like 1 month, water no dey enter inside. Wetin you think go dey happen? I go dey boil now. Even when my guy go tell me say this, I go boil, I go reply am with another sentence wey be even say no be wetin we dey talk. Like one woman for my yard wey be say the woman call im daughter tell am say, Want to record with all of anytime, Nkechi, agwalangi, agwalangi, anytime man touch you here, tell am say don't. And if one thing for the other down, tell am stop. You don hear me? The girl tell am say yes, aunty. I forget something. Na im the girl come forget wetin the aunty don dey read for am tey tey. Na im the girl come reach that side. The thing come happen o. Im aunty just go tell am say, shebi I don tell you, I will kill you, you a stupid girl. He say, aunty, no be my fault, no vex. Shebi you tell me say if they touch me here, I go say don't. If they touch me the other time, I go say stop. But the guy come touch me the same time, I come say don't stop. Hello. I dey like dey see all these beautiful girls, so as I no take fine reach, when I no vex, so no be my fault o. Guy, I dey warn una be say all this, I like this una sitting, you know say as una dey sit like this, because the only thing wey I know for science, I be science student, but the only thing wey I know say negative plus positive, they dey move. Me, I no know any other thing, but you see as this man and this woman say now, this one dey watch mirror, dey watch herself. Una go dey flow the current because una no be the same charges. You understand? Current go dey flow here. Una nothing do una, we get enough to give una. All these boys wey be say una dey carry fine girl, if your girl dey smart, dey as ugly as I dey like this, you, God bless you. Even if you dey fine, go give testimony. Because one, I remember we say when we say we dey for school, na im one girl every time I go go dancing competition, I go dance, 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 I no go win. I go dey vex o. I go call the MC say it's like una dey do partial here because I no understand. I know say the girl wetin dey do am say she dey carry epilepsy join her own. She dance, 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 dance. If the thing don dey worry her, she go join the thing enter. That time my guy go dey meet me say, babe, I like this girl. I tell am say, guy, watch yourself. You know say guys now, if una go catch one girl like this, una roommate go go travel. Nobody know where the second boy dey o, and na finalist be that. Guy do, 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 that one no do am. He wan chop everything the same time. He come enter the other one they dey call aura, abi? No, no, say my girl, my girl get epilepsy o. They don dey do the thing, they go dey do. Him roommate dey knock, the boy no wan open door. I no need to finish the story sha. Una know wetin happen? We don't know, we don't know. Okay, you wan know? We wan know. We wan know the thing. How many of you pay ticket to enter here? Oh, I know say all of una go pay. Bros, I no need to tell you, my guy enter the other style. I dey do the thing, na him the guy come say, wetin we hear, the girl come die. You know say all this epilepsy, if the thing hold you, man, you don't have cure. You go dey do like this. Except you go use spoon, they go put spoon, or else you go bite any part of body wey you get. You understand? Na so life be. Now I dey see all these my beautiful sisters, my girlfriends dem, my wife dem. Man, you people are sweet. Hello. Put your hands together for yourself. All the beautiful ladies in the building, put your hands together for yourself. I get enough to give now. Don't worry, tori dey. Una know nothing do una. Shebi, na him one woman come, every time my dad go dey disturb me. Oh, you dey stay for Lagos, you no dey go house. I come say, okay, I dey go traditional day today for my village. I come from my village, come travel to. If you from Nsukka here, abeg, no vex o. I come go Nsukka. I don tire. You know say, as you reach there, wetin go dey hear? If they don dey do their thing, like Igbo people, they go say, cha, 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 Amala kwenu. They go shout, wa. No. No. For Nsukka, they go shout, wa. Tomato, stop am. And you get one Oyibo wey from Afghanistan wey dey there.